inggih punika dwilingga sané kaping kalihang. Kruna dwilingga punika wénten kruna dwisanga-lingga, kruna dwisanga-lingga, dwimaya-lingga, dwipurwa-lingga, miwah kruna dwiwasana-lingga. Gedé-gedé moglong-moglong dwisanga-lingga. Kupu-kupu, kapu-kapu dwimaya-lingga. Kruna dwiwasana-lingga contoné jor-jor, kenyit-nyit. Kruna dwipurwa-lingga sesari, sesaté, sesajén. Kruna dwisamatra-lingga dengak-dengok, tolah-tolih. Wéh, Madé, nguda bengong ajak malajah? Eh, Madé nak kéngkén né? Uli tuni kadén tiang Madé to nyatet pepelajahan, tau-tau nulis kéné corat-coret kejelas Nyoman, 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 Nyoman nguda kebasné? Eh, Madé, nak kéngkén sujatiné Madé né? Adi jeg kéné? Kéngkén Madé, kéngkén Dé? Sujatiné yang ngenehang Bli Nyoman. Nguda koné Bli Nyoman sing ada kabar, alih dini sing ada, alih ditu sing masih ada. Kéngkén ya Bli Nyoman? Apa mirib Bli Nyoman suba engsap tekén semayané? Béh, pantes suba Madé nengil yén ajak yang ngomong. Nah, kéné Dé, da jani da pasangetanga. Raga kan kenang ujian. Mani Bli Nyoman Santosa pasti ada kabar. Antosang kan, Dé. Oh, men kéngkénang, Man? Tumbén jani ya sing ada kabar Bli Nyoman. Yang kan khawatir masih bané. Men kudiang yang, Dé, yang masih sing nawang, yang sing ten kija. Apa buin Bli Tut Dirga sing ten ngenah-ngenah ya? Iya, ngaruh dasné nawang, dija Bli Nyoman Santosa. Ada dauh melah siap putih, suba matalun aku minab ada. Ya, apa sih, Om, deh? Woi. Yé, Bli Ketut, kejut banget. Datang tangannya. Usah, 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 usah. Ben? Usah, usah, usah. Enggak, nah. Nah. Nak ngudiang citan Nyoman ajak Madé bengong né? Kadén ja melajah, yé tau-tau bengong. Ketut nak kija busan? Sing ada kija, yang mara teka uli Dunungan. Bli Ketut, Bli Ketut nak dija koné ya sing ada kabar selamané? Kija Bli Ketut ngalih, ha? Kan yang ba ngorang. Yang né sida pesu, ulian yang melajah ajak Nyoman Santosa. Makané, selagi yang melajah, pang maan nilai ujian luung, kéto nyén, Man. Oh, kéto, Bli Tut. Engsap yang to. Men adi Ketut padidian mai, Bli Nyoman kija? Nah, kéné nyén, Dé, unduk kéto, ibi dugas teka uli sekolah, ada anak mabesen. Yén ngorang toné, méméné Nyoman gelem, orahné mulih. Makané Nyoman sing milu mai jani. Kéto nyén, Dé. Men pidan ia mulih, Tut? Nyén ajaka? Adi ia sing ngorahang ajak yang? Adi Bli Tut sing milu ngaturang Bli Nyoman mulih? Yén ada éngkén-éngkén ada sejalan, nyén tanggung jawab? Men méméné Bli Nyoman Santosa nak gelem éngkén, Bli Tut? Mémé, adi yang car coba pertanyaan. Éngkén Kénkén men yang nyaut, uli dija yang masautné? Men, nyén men takonin yang ajak Madé, kan beli set ané paling paek ajak Beli Nyoman Santosa. Nah, kéné nyén, Madé jak Nyoman, beli ja ngorin unduk jani. Ibi nak ukané beli, nganterin Nyoman Santosa mulihné. Nanging, sing baangé. Sawiréh, yén ada informasi uli sekolahan, pang nyidang langsung beli ngorin ia. Kéto, Man. Di samping to, apang ada masih nekedan Madé, apang tusing salah nampi nyanan tekén Nyoman Santosa. Saja ja, Tut. Kéwala, pidan mulih Beli Nyoman? Tuni Nyoman mulih, pedas lemah ati. Né, ada titipné surat ajak Nyoman. Jero, punapi kagungan? Kénkén sujatiné? Jeg bingung aja. Tenang kali itu. Tiang kan tuni duané ngentenang anak lanang, yan lanang tuni lanang. Gung Aji sareng Gung Alit kidungan, tiang mirengang riki. Lamun kéto lanang saling bareng-bareng. Takonin ya. Punapi? Kénkén ampun kayu. Kénkén kali ngranjing, makarya, patut rengak-rengok ya, Mas. Ika pun pedasang pang tiang melajah nang tiangé. Méméné Madé Arini, kénkén. Agung bingung berpikir jak pianak. Ya, karena lunga belanja di sekenak. Takonin kan. Ah, bos apa? Men jam kuda Gung Alit rauh? Nak biasané sanja rauh Gung Alit. Sanja. Sanjané rauh. Nah, pirengang duané rauh, ya langsung kembali. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, Pak Gantos. Udah, seribu. Oh, masih naik. Nah, oh. Kurang napi? Nah, nika sampun. Nika rerama, uning sejatian kayun alit-alit. Misalkan pamadué, raga tongos. Tapi malih riki ring puri, lep kanti katonang anak. Swastiastu, Jung. Swastiastu. Enggak, enggak nih. Ya. Tumbén budal selidan nih, Gung. Nggih, Jung. Nénten mangké ustana. Nah, bedik étana gaén tiang di kantor. Ten kari répot dadosna tiang budal. Oké. Dé. Oké, Jung. Punapi Andi tekén Madé Arini? Punapiang, Jung? Eh, susah, Mé. Kéné nyen alit, ada ja patakonan Jung kéné alit. Apa kéno alit lemek-lepet bayu Madé Arini kurenan. Sawiréh sapuniki pireng Ajung, Madé Arini mangkin sampun madué tunangan. Kocap, sadésa uling carik, kéto nyen pireng Ajung. Kénten ja, Jung. Kéwala napi amen, Jung? Yén ten Madé Arini ané dadiang tiang kurenan. Pang yang pun, Jung. Tiang kal sing kal mengal kurenan, nggih. Napi men kirang malih kénten nika. Bikasné Madé Arini. Adotné kirang. Tumbén jani nepukin nak to kéto. Gobané melah. Atiné melah. Pokokné yén ten Madé Arini tiang ten nyak nganten. Nah, punapi mangkin kayun Madé, yén nénten sakadi paindikan Madé. Ngiring lan raosang tekéning mémé bapané, apang prasida galang Madé. Gongalih titiang sareng mémé. Tapi malih gongalih sareng Madé Arini nak kari mapisan. Nah, patut élingang. Nah, yén kénten Ajung sareng mémé ngandikain tiang, yén manut sakadi titiang niki, Jung. Punapi ja nika nikang sareng Ajung sareng mémé ring reramané nika? Sampun pasti nika kénten. Reramané punika nyerahang sareng pianakné nika kénten. Nyak ya kayun, nyak nyutan kénten. Yén tiang mangan becikan nika, jagi plaibang tiang nika Madé Arini nika, Jung. Kénten. Aduh. Tongosang mémé sareng Ajung niki. Nak dija kal kejang mémé muan mémé ka banjar, ka peken, makemasan. Terus kéné ten uning tata krama, ring dija genahang Ajung tata krama puriné ané sampun. Napi malih mémé niki nak manyama ngajak méméné Madé Arini. Punang palegandangan anaké. Ngéten, Jung, nggih? Nggih. Patut napi nénten tiang? Patut. Yéning kénten sakadi paindikan alit, yéning Madé Arini plaiban pagalang, sinah sampun. Awakné bakatang nanging kenan tuara gisi. Punapi bénjang yéning dané murang-murang, punapi lega kayun Gung Alit to? Nah, tupak Gung Alit pinangin, kadi atur Ajung. Punapi nika kayun Gung Alit? Arah. Kelad-kelad ubi, tau-tau encak. Kelad mapi-mapi, tau-tau nyak tas. Ah, biasa nak belum kéto. Arah. Adéng, adéng, adéng nén alit. Tan kamanah ban Ajung. Lan iraga matali dumun sareng mémé bapan Madé Arini. Yén baang sidang nyak. Yén melah ban iraga antas malaksana napi sapatutnya. Kan kénten jo. Adéng-adéng dumun malaksana. Nah, yén sampun ya Ajung sareng mémé matali mrika lantas. Yén sampun ya ragan kénten, reramané nyak, ya Madé Arini sing nyak lantas. Ngapi? Nah, lamun kéto, kanggo suba cening, nak cening lakar nganggo jelempah. Ten kénten, Jero. Nggih, sampun niki manten Ajung sareng mémé. Nggih. Menang manten mangkin nggih. Tiang sané muputang bénjang. Tiang sané maragatang. Bénjang ring kita mani. Nggih, sampun uli gemelina sareng pekagion. Napi malih sumanang sayang Ajung sareng mémé? Malih? Dasar jomblo. Méh, Nus. Jeg jan sajan kecap tuakné, Nus. Aduh, aroma surga né, Nus, aroma kebahagiaan kan né, Nus. Orta cai ya, taén cai ke surga. Jeg asan beten mati ya sana cai. Sing jeg kéto apa, Nus. Méh, jeg raga kena sanja ada tua né. Dagangné dija mirib né nah. Gék, Gék cantik. Yéh, kénkén Beli. Ada nakonang dagang pisan. Kénkén, kénkén nakonang dagang. Kita nama tua tuh. Nyandang sing cang uning. Gék, tambah béné. Apa minumané bedik saja né. Imbuhin nak bugis nah. Apa imbuhin yang né, Beli? Imbuhin kenyem manis iluhé. Tuh, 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 sing kéto yén, Beli. Nepukin kenyeman tiang melahan yén utah-utah Beli nyén, Beli. Nih, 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 tuak nih. Ban kenyeman manis nih. Aduh. Om Swastiastu tu. Oh. Dan jalan dulu. Aduh, punapi niki atuh? Aduh, kéné bodo. Jalan kelod majalan kebus-kebusan. Dija dagangné? Mih, atuh tiang wau raos. Punapi atuh, punapi niki? Makayunan napi niki atuh? Téh, wédang, susu? Aduh. Kéto takon dagang. Kéweh ban yang masaut bana. Nah, ngorahang susu bén isina. Nih, atuh bisa kéto tuh. Imbuhan cang napi niki? Ban kenyeman manis? Nah, dadi masih bang kenyem manis dagang, masih saja, jegég saja dagangan kéto nih lho. Niki atuh, kenyeman manis ya. Adi awak kedék aja dua néné anak. Udah kedék aja dua. Tentu niki nak tumbén panggih tiang atuh kenyem-kenyem kénten. Nah, punapi seken niki tuh? Biasa. Ané ibi tuh lho. Oh, ané tuh. Madé, yén Madé sedek mamaca surat beliné ené, miriban beli suba neked jumah. Beli ngidih pelih, sawiréh tusing nyidang nampingin apa buin lokin Madé, apang semangat ngarepin ujiané. Ento krana beli nitipang suraté ené tekén Ketut Dirga, pinaka jatu cihna tresnan beliné tekéning Madé. Apang Madé nawang, sujatiné beli edot pesan negak masanding ngajak Madé. Mlajah bareng-bareng apang milu nuptupang ngendihang baran semangat Madéné apang sida seleg nyawab ujian. Nanging, ané tuah dadi krana, tan pasangkan beli maan kabar, I Mémé jumah gelem. Ento ané ngawinang beli tan pabesen majalan uli malunan. Madé, dina duané nyén Madé kangen tekén beli. Apa buin nganti ngogah keneh Madéné obah. Ingetang pesan, kénkén panumayan iragané dugasé ketemu, tur masatia apang sida bareng-bareng. Natakin tis panasé madampingan, apang landuh cara pajalan yéh danuné nuluh tukad campuh ditu di Segara Semara. Gisi tekekang semayané. Keneh beliné tekén Madé tuah mamesik, tusing ja nyén nyidang lakar nadua. Ada lantas buina besik, ané bakat kenehang beli. Sawiréh beli ngrasayang kleteg soléh tekén pajalan iragané. Rasané limuh tusing sida ban beli nyulurang ban tutur kruna lengkara. Dumadak ja ené tuah ékan-ékan sadripu ané ngodag di keneh beliné. Jalan, iraga ngrastiti mangda Ida suéca, beli kelawan Madé sida lakar matemu di subané suud ujian. Melahang ragan Madéné ditu. Tresnan beliné tuah Madé ngelahang. Kecepan beliné buat Madé Arini sayang. Nyoman Santosa. Tuh, nah. Asal awan toh. Madé. Woi. Madé Arini. Nggih, Madé lah, nih. Iya. Ada yang nian bisa. Ada kerja. Gung Alit. Lunga kija? Ini ketinggalan. Madé kal kija di jana? Yang wau samlaja sareng timpal-timpalé. Oh, gitu. Madé kal kija jani? Madé? Napi, Gung Alit? Saja Madé sing ada keneh ajak yang, Madé. Kan sampun mepes tiang matur, Gung Alit. Tiang jagi nglanturang sekolah malih. Men apa kuangan yang? Tiang Madé sing. Tan wénten kirang. Tiang nénten patut buat Gung Alit. Gung Alit kari mrasidayang ngreres ané luihan kén tiang. Ah, yén anak lua mula liu, Madé. Kalau nak tiang nak demené ajak Madé, kakudiang. Nus, kéné nyén luung mobil né, Nus, kanggo awak tiwas-tiwas kéné, tidak ngidang beli mobil kéné, Nus. Asané yén tanah cocok adat né, Nus. Oh, karena kamu pakai tandur kan? Kan malu bisa pada jangan sertifikat né. Atuh. Batu. Dia ada batu, Nus. Nah, iya ada orang batu. Wah, kuping yang rusak. Wah, aduh. Batu Sudendi. Yé, ati sareng Madé. Men cai ajak dua kemudian né dini né. Kal kija né, nah. Puniki atuh, mobil niki kirang minyak. Kari gedé manten minyak niki. Ayo, teh. Nggih atuh, yén niki ten jak cukup asa niki ten sayang niki neked di pompa tuh. Ah, oh, wé medik tuh. Nangga tuh neked di puri. Gung Alit, beli sareng kalih tiang dumunan nggih. Ya, Madé. Ya, kalih kalih ya. Bareng-bareng mani. Bareng-bareng mani. Ayo bareng-bareng ya, mani. Oh. Lesang ya. Oh, lesang, lesang. Lesang. Ya, Madé. Bang, alih jalan Madé ke mana? Ampun, ya, ada itu kan tuh. Hei. Hei. Lesang ya. Lesang. Ah, siap, siap, siap. Surprise, motherfucker. Cepet jalan, dengar. Lesang ya. Iya. Har, gas, siap. Om Swastiastu. Kak. Kadong. Swastiastu. Swastiastu. Nyén toto né teka? Nyén malu nyén? Nyén teka to, Dong? Nyén kadén teka? Nyén malu nyén? Kaliwasin malu nyén? Tiang, Dong. Dong Sudendi. Déwa Ratu, Betara tiang sedeng ka pondok. Sapunapi niki, sapunapi? Sakadi ampurang aus niki, ten pesantan sampun tedun. Inggih, Dong, nembé tiang rauh mriki. Bu Madé bakal jagi nginep mriki. Santukan mobil tiang kirangan mis. Takutné, Dong, tiang kapetengan ajak timpal-timpal tiangé di jalan. Inggih, Dong. Nggih, becikan sampun dumun riki awengi. Pang ten wénten napi-napi ring margi, nggih. Ngiring, ngiring. Nika dumun. Ipeka ija, Dong? Nika wau makamen. Ngiring, ngiring. Kak, Kak, Kak. Oh, lu gelor dadua mah, nyén to teka, Dong? Néné, Kak, Gung Alit rauh, Kak. Mai, Kak. Gung Alit. Oh, nah, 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 antiang, antiang, ulin malu jep, antiang. Nah, mai, Kak. Punapi niki, Gung Dé? Nembé Gung Dé tedun niki ka kubun kaang, wénten napi niki sujatinné? Kéné, Kak. Mapan lengis mobil tiangé suba émplas. Jani tiang ajak timpal-timpal tiangé kal nginep dini. Kéto nyen, Kak. Nggih, becik sampun kénten, Gung Dé. Nggih, nggih, sejahtera. Nggih, Kak. Tumbén, nah. Kéné nyen, Kak. Gung Dé, pang wénten ja ané ngiringang. Tuh. Kak, Kak. Dados tiang ngidih rokok, Kak. Eh, calep ding ngidih rokok, kan. Ini ajar nipu. Dot. Ah, nenggil. Mai nah ke tengah, Kak, ngelah rokok. Ada aja rokok, santai sing ya. Rokok mako ke, Bang. Rokok aja nih, rokok. Nah, nah, mai nah, Kak, mai. Punapi niki, Dong? Kéné, Kak. Tujuan tiang ngaba bé mata. Kéngkén ja, Kak, carané ngelah jani. Apang tiang ngelah kurenan. Né ada takon Kak, sareng Gung Dé niki. Napi Gung Dé sampun polih ngemah? Napi mula ipun tan nyak jak Gung Dé? Yén sampun ya tatas Kak uning, pang sida Kak nulung Gung Dé. Kéngkén patut Kak ngertén ipun, banyak aja jak Gung Dé. Sing joh né, Kak, né nak misan. Ia nak nongos di puri né, Kak. Yén ngorahang suba nglemesin, tiang suba nglemesin ia. Kéwala ia sing nyak. Kéto, Kak. Nah, jani kéngkén ja carané, Kak, jani né, Kak. Kak jani nginehin. Yén kekéwehanan ia, suba sing ada kéto nyen, Kak. Dé, yén sakadi kénten ya, babas Gung Dé wau, Kak bo Kak ngerti to. Pun ngerti ngresep mangkat. Nah, jani pang kéné pang sing klo masih Gung Dé. Pancen dadi kénten. Mangkin Gung Dé mlinggih dulu. Kén Kak galah kal ngambil toya kal anggén sarana. Nggih, Kak. Nah, ini ada rokok. Bukan kénten Gung Dé nggih. Ya, nggak ada yang minus ya. Sudah né dukun, né anggo sarana. Nah, né sedot dukun né. Sibuk né nuan hari ini ya. Nah, né pinaka sarana kamu yén mantrané. Nah, ngidang kak nyanan. Korek né. Nggih, nggih, Kak. Nggih. Madé, né suba madan pekak gior. Pidan ugun yang nu cenik, ia suba né mreténin tiang dini dugas di Kintamani. Nah, jani Madé dini malu nyanan minggu dogén. Pidan ja kal Madé ngorahang nyak ajak yang. Kayang tu Madé ajak yang mulih nyanan kema ka puri. Itu ya. Saja pesan tu cara nikah cara Gongdi tu Madé. Melah-melah nyén Madé ngiring Gongdi ya. Oben nak Madé nak mamesan sareng Gung Alit. Kan patut kénten Gongdi. Itu jasané tawang kak. Tiang nak mula mamisan, ya, dan ajak I Madé Arini, gitu, Kak. Duh, dong, kendong. Né jag jang-jangan kopi né dong, dong nak kija busan né dong. Aduh, saja bakat jang dadong kén kopi ya. Ninggalang sakit basang dadong ya busan. Duh, dong né. Nénten malu. Sing bakat dadong matakon. Nyén niki sujatiné Gung Alit. Nah, pang dadong nawang né. Né suba Madé Arini dah. Né nu mamisan jak yang mémén tiangé manyama nu jak mémén Madé Arini. Kéto ya dong. Yé, dados né niki Madé Arini sané di Selat nika. Oh, dong. Terus suba Madé Arini. Mémé Déwa Ratu, ngoné suba saget kelih né. Ipidan dugas dadong suai mrika ka Selat. Ipun kari alit, kari majambon. Mangkin ara mémé Déwa Ratu jegég né Madé. Nah, dong. Dong. Ya. Jani jemak, oh, yéh gelas kebon. Kalau ada angon. Nah, nah, ganteng malu, Kak. Méné, Kak. Tadi né iya. Nah, iya, Kak. Tapi tak menawa, nak kenyal, mending ngomporan, né. Nah, deh. Aduh. Duh. Kénkén to Madé Arini. Siap Madé to, kenyal menapkak to. Dong. Ya. Oh, mu tulung ia Madé. Ajak ia masari malu ditu di kamar. Ada ja kosong ditu kamar, dong. Ke dalem ia tu. Gung di natak ia. Nah, mai-mai deh, mai masaré malu. Mirib Madé kenyel pesan tuni mamontoran. Nén, nén malu. Nak sujatiné kéngkén niki Gung Alit. Kadi jeg Madé Arini kénten. Sendu pesan. Kéné nyén dong. Nah, Madé Arini totot kal kajak ngadén. Mapan tiang kal mai nénénan. Nak kal ngodang ya. Makané dini kal kajak nginep malu. Oh, kénten. Nggih, becik sampun sapunika. Sampun sué Gung Alit durung marabian. Sakadi sumagané gelisan mupug. Manisné telah amah kulit. Ah, dadong nak mula dueg dadong saja nak dadong malunan aruyan. Kénten nyan niki, Kak. Dong, sareng Atu tiang niki. Tiang dumunan mulih nggih. Santukan kondisi sampun aman, mangkin tiang majalan mulih nggih. Ini ja masalahé. Tunu ja ada kamar sisa ben besik tuh. Bang yang, Kak. Pang ten ngaduk-ngaduk Gung Alit makarya driki. Nah, lamun kéto ya cai ajak dadua. Adéng-adéng nyén di margané nah. Nah, nah dong. Tuh, dong dikit. Gung Alit. Élingang pesan nah, nak jani peteng di waktu luung sajan, yén sing nak jani Madé, jeg paksa. Mendingan akéh ya padidéna. Yén nak lu nak mula kéto. Cek poleh batuk nengil. Asal lu Pak Gion, jeg pasti beres. Nggih dong, Agung Aji, mriko nyiram cek bencana, pun anaké nyampah. Nah, pasti bencana. Bang. Swastiastu. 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 Nggih, ada ikan nih, lengar sareng lengus. Kénten niki Gung Aji, kénten jadi kénten beli bagian tiang bos indik Gung Supendi. Oké, dan Mas, sekarang, sekarang. Enggak, belum. Sama ya, belum. Enggak, enggak, itu menurut enggak. Inggih, Rino sareng lengar, napi jagi baosan mangkin jurusan matur. Nggih, sapuniki, dibi soré tiang sareng kalih niki. Panikang ngiringang Gung Alit ka Kintamani. Dong, berarti kéné jani Rino sareng lengar, uning dija jani Gung Alit sareng Madé Arini kéto. Gung Alit mlaibang Madé Arini ka pondokné Pak Gion. Nah, kalau ada-adanya nih malu bilang, kéngkén tuh kéngkén, belum sudah rencana. Kin, Gung Alit sareng Madé Arini, nggih, kari ring pondokné Pekak Gior. Titiang kapandikayang nguningayang indiké punika sareng Gung Aji. Ngelayat ring mémén bapan ipuné Madé Arini, Gung Aji. Nih. Kéto jero. Aduh, wis kénten nih, Gung Alit. Men kéngkén pas jani nih. Nggih, cutet sampun ngiringang pikayunan Gung Alit, Madé Rini kaanggén rabi. Oh, kénten atin sampun jumpa niki regan kénten. Nggih, Gung Aji. Boya sios saking pitulung I Pekak Gior. Kéngkén jani. Kéngkén apa? Ten pun nyidang tiang mapineh nika, Gung Aji. Cek puputang nika apa? Inggih, yén sampun sakadi punika, kénten ya pamargi Gung Sudendi, punapian. Nah, mangkin ajeng ngatakéang kang raosan inggih puniki jagi nyatiang Madé Arini sareng Gung Sudendi rika ring Selat. Wénten jero nggih. Pamargi pang sakit pang puput manten. Nggih, kénten. Becik. Nggih, boleh, boleh.